Tugas panggilan gereja adalah gereja yang bersekutu, bersaksi, dan melayani, yang tidak terpisahkan satu dengan yang lain. Dengan adanya tugas panggilan ini, gereja menjadi dinamis untuk menghadirkan kerajaan Allah di tengah dunia sekitar, dan sesuai dengan amanat agung yang Tuhan Yesus katakan sebelum dia naik ke sorga. Jadikanlah semua bangsa muridku. Matius 28 ayat 19. Maka AKBP Serpong ikut berperan aktif dalam kegiatan penginjilan ini. Untuk memperlengkapi jemaat melakukan amanat agung, maka Dewan Marturia HKBP Serpong akan mengadakan pelatihan penginjilan reguler dengan metode Evangelism Explosion yang merupakan suatu pelayanan komunitas yang paling mengasihkan. Begitu banyak hal-hal menyenangkan yang akan kita temui ketika kita mengikuti pelatihan ini. Seksi Sending membuka kembali kelas pelatihan penginjilan reguler dengan metode EE yang ke-8 dan kelas TT atau Trainer Training yang kedua. Peserta pelatihan ini adalah jemaat dewasa dan pemuda-pemudi HKBP Serpong dan pagerannya. Pertemuan ini diadakan secara tatap muka di gereja kita, Gereja HKBP Serpong, selama 5 kali pertemuan, yaitu setiap hari Sabtu, tanggal 17 dan tanggal 24 September, tanggal 1, tanggal 8, dan tanggal 15 Oktober dari pukul 8 pagi sampai pukul 3 sore. Untuk itu Amang Inang khususnya calon Sintua ini sangat baik untuk mempermudah kita pada saat menyampaikan renungan atau kabar baik. Adapun jumlah peserta pelatihan ini, Amang Inang dan anak kami Namoso, jumlahnya sangat terbatas loh. Untuk EE hanya 30 peserta dan untuk TT hanya 30 peserta saja. Untuk itu, Amang, Inang, dan pemuda-pemudi penerus gereja, silahkan daftarkan diri Anda melalui link dan QR Code berikut ini. Jika ada pertanyaan, silahkan menghubungi kami panitia. Pendaftaran akan ditutup tanggal 11 September 2022. Jadi, tunggu apa lagi ya Manginang? Mari kita libatkan diri kita dalam mega proyek ilahi ini. Sampai jumpa dalam pelatihan. Tuhan Yesus memberkati.
Tritugas panggilan gereja adalah gereja yang bersekutu, bersaksi, dan melayani, yang tidak terpisahkan satu dengan yang lain. Dengan adanya tritugas panggilan ini, gereja menjadi dinamis untuk menghadirkan kerajaan Allah di tengah dunia sekitar, dan sesuai dengan amanat agung yang Tuhan Yesus katakan sebelum dia naik ke sorga. Jadikanlah semua bangsa muridku, Matius 28 ayat 19. Maka AKBP Serpong ikut berperan aktif dalam kegiatan penginjilan ini. Untuk memperlengkapi jemaat melakukan amanat agung, maka Dewan Marturia HKBP Serpong akan mengadakan pelatihan penginjilan reguler dengan metode Evangelism Explosion yang merupakan suatu pelayanan komunitas yang paling mengasihkan. Begitu banyak hal-hal menyenangkan yang akan kita temui ketika kita mengikuti pelatihan ini. Seksi Sending membuka kembali kelas pelatihan penginjilan reguler dengan metode EE yang ke-8 dan kelas TT atau trainer training yang kedua. Peserta pelatihan ini adalah jemaat dewasa dan pemuda-pemudi HKBP Serpong dan bagerannya. Pertemuan ini diadakan secara tatap muka di gereja kita, Gereja HKBP Serpong, selama 5 kali pertemuan, yaitu setiap hari Sabtu, tanggal 17 dan tanggal 24 September, tanggal 1, tanggal 8, dan tanggal 15 Oktober dari pukul 8 pagi sampai pukul 3 sore. Untuk itu Amang Inang khususnya calon Sintua ini sangat baik untuk mempermudah kita pada saat menyampaikan renungan atau kabar baik. Adapun jumlah peserta pelatihan ini, Amang Inang dan anak kami Naposo, jumlahnya sangat terbatas loh. Untuk EE hanya 30 peserta dan untuk TT hanya 30 peserta saja. Untuk itu, Amang, Inang, dan pemuda-pemudi penerus gereja, silahkan daftarkan diri Anda melalui link dan QR Code berikut ini. Jika ada pertanyaan, silahkan menghubungi kami panitia. Pendaftaran akan ditutup tanggal 11 September 2022. Jadi, tunggu apa lagi Amang Inang? Mari kita libatkan diri kita dalam mega proyek ilahi ini. Sampai jumpa dalam pelatihan. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom. Tapu kaba perminggota di bahasa Arianon, tapu jima tuhata, marhitede nomor 135, ayat sada, dohot tunduna. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anakna gabe perdengganan taringot tu dosata, hamu waliak kadongan, molosongoni dihaholongi debata hita, iko doh hita masih holongan sama hita. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para gogo na suatu dosan, amanami na di banua gijang,
Mauliate marohanami tuho, ala dilekon ho anak muna sadai tuhami. Jala dipalua ho kami sian gonggoman ni si bolis. Hupangido kami tuho, saya ramoti kami di bagasan hatam asamaragugo kami, jupa masak susaan dohot agogotan. Saya sesa mudusan nami dohot pangalosyon nami di hatam na badiay. Saya perbadiay marohanay marhite itotodim, jala pamasuk kami tuhang uluan sogot. Asa pujion nami hodisi, rodi salay nileleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demah kita. Tangan hamuma patin ini debata nasapului, patik parjolo, ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manangahana di bandua gicang, dohot na di bonotongaon, rona di bekasan air na di torun di tano, yang gutungga basi sobaon manang sioloan. Patuluhon, dang jadi dohonon gowarni debata yang gosoture dalanna ay hona humna dosogot akan amarsine yang di gowarna pawapaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinauno mari ma ulahamu nasa si ulaunmu alai anggo ari papituhoni ari perena Jehovah debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi kutaning halak pe na mangebati hutam. Adi na unong mayro dito pa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahin do ubahin na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari parehan nai jala di parbadiay. Palimahon, ikon pasangapon mo donatorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tanong na nilehon ni Jehovah debatam diho paunopon una ko mamunu apituhon una ko mangalakup pawaluhon una ko manako pasiyahon una ko olo makatidakon hata nastutu maralohon dongan jolma pasapuluhon dang jadi haliangan di roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan di roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, mana kodana,
manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha panek debata tarengo tepatin asa pului. Odo ahu do jagoba debata meninna debatata. Para gogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rode sudut patoluhon, rode sudut pawapaton. Pinoparni akan sogoro hadiau. Alai asidor hakku dia akan nama ribu-ribu. Akan nomor roh hadiau. Na so mangalosi patiki. Songoni masahatna. Atong rak magidogo kita siang Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Saya pergugui mahami. Mangulahon na humbar tu patikmi. Amin. Mari di kita. Tatopoti madosata nagudangi tuadu pani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala pertalup niroha jalan nabasar doho. Saya merpangulahi maroham bidahami. Dibaheni saya sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasakan hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan anak mudo nahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga tarengo tuhasani dosa. Alani pangalos tado ubahin na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitayan ni hasunangata. Jala binahin ni bugang na malumi tahilala. Hasa ngapon ma di debata na diginjang. Amin. Mari di mahita.
silang di sini nama kokoh bardosai nama berdosa sadoi disapui dosa mina mulu naku mogodo Tuhani nunga sauti lisa konusu ias lodiba roha konua Jesus dapat menang di sini diberi nuang rohaki tunahas kita tinauni tuhaki di hau persilangi tung pencung mangai Jesus ki dang bolong pakukop nadisi lama ama urus kusi asa malum di sirohaki orang mudar itu haki boy mamuri ias tondiki ias kodiba roha keluar Jesus dapat menang di sini diuri rohaki. TBG matupuk epistel di minggu tasadarion. Turupuk epistel di minggu tasadarion ima nadi enet sian pesalmen 50 sada memuka sian ayat sada 1 ayat 10 tajahama marsikat soring. Tangiang manopoti dosa, tangiang mangido hasisan ni dosa, dohot mangido toddi na babadia horroha. Ede sian si Daud. Ujunaro panurirang sinatan monopot ibana, lung dipajolma nai Batseba. Asi maroham diau ale debata, hobar tudenggan ni basam, saise sama aka pangalosyokku, hobar tugodang ni asi ni roham. Ya situtu maahu buri sian hajahatokku, jala payas maahu sian dosaku. Ainunga huboto aka pangalosyokku, jala saitong do seson di julukku dosaku. Dopak hosab indo ahu mardosa, jalan najat situtudo di matam nahu lahon, asa tunggonarho di bagasan padohanmu, pita di bagasan panguhummu. Tongodo di bagasan hajahato do autubu, jala di bagasan dosa di jakod dainangau. Sitong niroha di bagasan do tongon lomo niroham, atong pabotohon mah habisuhot di bagasan rohaku. Sai urasi maau sia dosaku marhite-hite sanggul, asatung ias au, sai buri maau, asa sumaksak au sianitak. Saihu pabegehon matuho au hasonangan dohot las niroha. Olak nido sahatna. Mertua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Mari demahita. Marsomau di Jolomon, ojo targo kodro hakot di ban goda
Taha tidakon maha porsiaw tai, so na tidakon didongata sa porsiaw di sadok portibion, ra mahita mandok. Au porsia di depata Jakoba, ido ama pargugo na suhatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au percaya di Yesus Kristus, anang di depata Jakoba na nasadai, iman na tinubuhon ni si Gabriel, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumao na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matatarpajal di bana di hau pinarsilang, na tuo tubunutoru dong ditanom, na mula mengulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahunul tu siamun di debata Jakoba, amanai pergugo na suhatu dosani, di sima ibana, na mula sogu tu tanaon, manguhumi halak na mengulu dohot na mate. Au porsaya di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau pani halak Kristen akan na badia, dohot dihayasani dosa, dohot dihatai na mendok, mula mengulu sogu daging ni halak naung mate, dohot ihanguluan na sora sudang. Amin. Kor amajetun.
bagaimana tikting nama saya minggu tasarion. Shalom. Tikting di Mingguta Sadarion. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat badohoti parmingguon di bagas joro dohot na patupaon parmingguon di bagasta ganup marsada-sada. Laos huhut ma pasahaton nami sian parhalado selamat ulang tahun turuasni huria nama ulang tahun hari hatutubu dohot marulang tahun parsari peon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuata mahita saluhudna. Guarni mingguta ima minggu 10 tolu dung Trinitatis. Mingguon 11 September 2022 masuk mahita tu minggu na pa 10 toluhon dung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasi tolu sadaon ni debata ama anak dotot di parbadia. Topik ni mingguta ima di halomohod debata do hamubaon ni roha manang Allah menginginkan pertobatan. Dak-dadak na tubuh. Di hari Kamis, 1 September 2022, nunga di basa-basa ontuata sada dak-danak bawa tu keluarga amang Jimmy Manurung inang Dian Betseba Sinambela registrasi 1101. Alamat Wek Galilea. Ipasdo dak danaki natorasna saya dipasu-pasu tuata ma keluarga nasida. Naing majalo pasu-pasu parbagason. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Denny Richard P. Tampubolon. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Ianakon ni amang Robert Tampubolon, inang situa evangelis Eli Kosita Silitonga. Alamat BSD masuk Weksion. Dohot Deborah Setianawati Silitonga. Ruas ni HKBP Kartanegara Semarang Resort Jawa Tengah. Boru ni amang Joko Surono, inang Dinar Widyastuti, alamat di kota Semarang. Pasu-pasu parbagasan di Patupa di hari Sabtu 10 September 2022 pukul sia WIB di gereja HKBP Kartanegara Semarang Resort Jawa Tengah. Papungu data tu penusunan rencana strategis HKBP Serpong. Parhalado HKBP Serpong madak maliate tusude ruas ni huria. Dewan-dewan dohot seksi-seksi nau mangisi dohot paulakon formulir data lau menusun rencana strategis HKBP Serpong. Naso pasato dope pinangido asa mengisi jala paulakon formulir cetak naung diisi tu sekretariat gereja manang diisi marhite online marhite link na adong tikting na lumabat di hari Senin tanggal 12 September 2022. Dalam pasikopat data na perlu tu na menusun rencana strategi HKBP Serpong para hado naing pada laton survei persepsi ni ruas ni huriata si patupaon marhite online tanggal 10 walu 1 tanggal 26 September 2022. Tujuan ni survei persepsion ima laho mangido gobaran taringot tu pakobesion ni HKBP Serpong di sude ulaon. Na masuk tu koinonia, marturia, diakonia, dohot hajuara bagason. Do mutusi parhalado mangidohon partisipasi ni sude ruas ni huriata mengisi survei persepsi marite online. Link laho mengisi surveyon disagihon marhite tikting di hari Minggu tanggal 10 September 2022 jala marite WhatsApp grup di Ganup Week.
Parhalado HKBP Serpong Madok Mauliate Godang dipartisipasi ni ruas ni Huriata lau pemajuan pakobasion di HKBP Serpong. Pakobasion pertanyaan wik. Parhalado manosoi sude ruas ni Huria di Ganuk wik. Asa di Haburjuhon madabhoti pertanyaan wik. Songonon ma hatotuan partikian ni pertanyaan di Ganuk wik na dibuka pukul 20 WIB. Hari Rabu 14 September 2022 WIK Betani tatap muka di Bagas keluarga calon Situa Laurensi Situmorang Inang Esra Yuliana Damanik. WIK Galilea hari Rabu 14 September 2022 Pangapulion tu keluarga Kalam Serona Simanjuntak Inang Purnama Utagaol di Patupa Marhite Pajupang Bohi Manang tatap muka. Di hari Kamis tanggal 15 September 2022 Sion daring Marhite Zoom. Nah berikutnya latihan penginjilan turuas nama godang dewasa. Seksi sending Dewan Marturia HKBP Serpong Patupa kelas pelatihan penginjilan reguler Marhite metode EE na pawaluhon dohot kelas lanjutan tuaka naung lulus pelatihan reguler ima kelas TT trainer training na paduahon pelatihan non naik patupon di gereja HKBP Serpong 5 hari pertemuan ima tanggal 10 pitu dohot 24 September jala tanggal sada walu dohot 15 Oktober 2022 mulai pukul 8 1:15 WIB. Peserta pelatihan EE reguler ima ruas ni Huria nama godang dohot naposo bulung HKBP Serpong suak songoni nang pagaran. Peserta pelatihan training manang titi ima ruas ni Huria nama godang dohot naposo bulung HKBP Serpong suak songoni nang pagaran naung madohoti pelatihan EE reguler jala nung ngadohot sertifikat kelulusan. Torop ni peserta pelatihan holat tu 30 halak tu kelas EE jala 30 halak tu kelas TT. Pendaftaran boy Marhite na mengisi Google Form manang QR kode naung pinarade ni panitia pendaftaran ditutup tanggal 10 September 2022. Pakobasion Naposo Bulung HKBP Serpong. Retreat Bazar NHKBP Serpong. Retreat NHKBP Serpong patupahon ma di hari Jumat sehatu hari Minggu tanggal 1 Oktober 2022 do tema Kompas. Pendaftaran nunga Mardalan Hobbar Tuson Papungudana donasida patulus ulaonna. Panitia retreat NHKBP Serpong Patupa Bazar Sadarion Duksipul Parminggion pukul 8 dohot pukul 10.30 WIB. Latihan kor NHKBP. Latihan kor di Patupa Ganup hari Jumat 16 September 2022 pukul 10.30 WIB di gereja HKBP Serpong ruangan sekolah minggu Naditoru. Pertanyaan manang PA Naposo di Patupa di gereja ruang sermon HKBP Serpong hari Sabtu 17 September 2022 pukul 10 WIB. Hatorangan na apit jalan nadu masip tajahama di buku tikting naung di Sagio tu hitabe. Nah berikutnya pesta Parheheon Sekolah Minggu HKBP Serpong. Sekolah Minggu HKBP Serpong naing Patupa acara pesta Parheheon Sekolah Minggu tahun 2022 marhite tema sehati untuk bangkit jala subtema anak sekolah minggu dan guru sekolah minggu HKBP Serpong bersehati dan lebih bersemangat untuk bersekutu beribadah kepada Tuhan. Rangkaian pakobasion menuju puncak pesta Parheonon mulai Minggu 10 September sahatu
8 Oktober 2022. Puncak acara Pesta Parheonon Patupao di hari Minggu 16 Oktober 2022 pukul 10.00 saat 16 WIB. Detailna dumasip boima dijaha di tikting naung disagihon Huriatta dot seksi sekolah minggu mangido tusude ya nakon sekolah minggu HKBP Serpong madohoti rangkaian acara satu rodi puncak pesta parheheon sekolah minggu anggiat masude pakobeson na patoguan haporseon ni ASM anak sekolah minggu tutuat Yesus marmulia maguarni tuhatta marhite ulaunon saunari tabegema hatorangan ni guru sekolah minggu taringo tu ulaunon. Shalom, Horas. Nahu hormati kami, Amang Pendeta, Amang dan Inang Parhalado, songsong ninang ruas nahu haholongi kami. Izinkan kami dari Panitia Parheheon Sekolah Minggu HKBP Serpong untuk menyampaikan hal-hal yang berkaitan dengan Parheheon ini dalam bahasa Indonesia. Adapun tujuan dan manfaat kegiatan ini agar anak sekolah minggu bangga beribadah di gereja HKBP, bangga dengan kekristenannya, dan bangga dengan suku dan adat Batak. Kegiatan ini juga diharapkan dapat meningkatkan kebersamaan dalam WIK dan meningkatkan kreativitas anak sekolah minggu. Seperti yang sudah diinformasikan di grup WA kelas masing-masing, bahwa kegiatan ini ada yang bersifat kegiatan lomba, maksudnya kegiatan lomba ini ada yang bersifat perseorangan seperti mewarnai, menggambar, membaca doa Bapa Kami dalam bahasa Batak dan lain-lain, dan juga lomba beregu seperti martumba, vokal grup, gerak dan lagu, dan juga cerdas cermat Alkitab tapi antar week. Untuk rangkaian acaranya sebagai berikut. Setiap hari Minggu mulai dari tadi pagi hingga tanggal 9 Oktober nanti, anak sekolah minggu akan memberikan persembahan pujian pada ibadah dewasa di pukul 8 pagi. Pada tanggal 1 Oktober akan diadakan lomba untuk horong kecil dan horong sedang, yaitu kelas Prateka, TKA, TKB, kelas 1 dan kelas 2. Pada hari Sabtu 8 Oktober akan diadakan lomba untuk horong besar yang kelas 3 sampai kelas 6 SD. Lomba ini yang untuk anak SD akan diadakan di siang hari agar anak-anak yang bersekolah di pagi hari bisa tetap sekolah dulu dan mengikuti lombanya di siang hari setelah makan siang. Pada hari Minggu tanggal 16 Oktober akan diadakan ibadah gabungan anak sekolah minggu bersama dengan orang tua. Jadi ibadah pagi tidak ada, tapi kita ibadah siang semuanya di pukul 1 bersama anak dan orang tua. Untuk itu kami mengajak Amang dan Inang semua orang tua anak sekolah minggu untuk ikut mendorong anak-anak kita, adik-adik kita untuk ikut berpartisipasi dalam kegiatan Parheheon ini. Baik itu untuk lomba perorangan, antar week, serta dapat melatih mereka. Untuk mendukung pendanaan kegiatan ini, seksi sekolah minggu juga akan menggalang dana melalui bazar buah dan makanan anak-anak yang rencananya akan diadakan pada tanggal 18 dan 25 September dan juga tanggal 2 Oktober setelah ibadah pagi di pukul 8 dan ibadah siang 10.30. Untuk informasi mengenai detail bazar dan Parheheon akan selalu kami update di grup kelas dan di grup week. Kami juga akan membuat teaser mulai minggu depan untuk mensosialisasikan kegiatan ini. Kami sangat mengharapkan dukungan dari seluruh jemaat, Parhalado, dan khususnya semua orang tua anak sekolah minggu agar program ini berjalan dan berhasil. Sukacita bagi anak-anak kita, hormat dan kemuliaan bagi Tuhan. Mulialah nama Tuhan Yesus Kristus, Sang Pemilik hidup kita dan sahabat anak-anak melalui kegiatan Parheheon ini. Majulah sekolah minggu HKBP Serpong, Mauliate.
Songonima suara ni tikting di mikuta sadarion. Tikting parhepengo boy mata jaha di laporan parhepengo nang disagio tu hita marhite WhatsApp group di ganu wek martangiang mahita. Ali debata amanami para siroha na sumurung na marpugu dohami di jolom martangiak tuho dada mangason hati goran nami na mangason asini roham na godangido se asima roham midahami. Ali debata nami di basa-basa kodo tu keluarga amang jimi manurung inang dian sinambela sadadak nanak bawa se pasu-pasu ma keluarga nasida songoni dak-danak na pinalumehon mutu nasida ramoti jalalehon hahi pasot tu dak-danaki suak songoni nang tunatorasna songoni nang ruasmu nanaing majalo pasu-pasu parbagosan Ima Deni Richard Tampu Bolon Dohot Deborah Setianawati Silitonga dongani nasida dohot kedua keluarga asa mardalan denggan sude persiapan dohot acara nanaing patupaon nasida di Semarang. Amang dabasa martangnya kami dipersahiton niak kadongan nami ruas ni huriam HKBP Serpong natongon dirawat di Jabu manang di rumah sakit lehon gogo hahipason do rohana maka porsayau tuho asa tumibu malum sian parsahiton asa boy rap hami muse marlas ni roha mamuji pasangapong guarmu nambadiai suak songoni tu keluarga na merawat lehon hahi pason rasa baron ni roha lau merawat nasida ali amang udang program kerja nanaing patupaon piga-piga seksi na adong di huriam HKBP Serpong sehoma mado ngani panitia pelaksana asa merdalan do denggan sude acara jalabain hasangapon di goarmu Tuhan debata pasu-pasu jala parbadiai ma amang pendeta hotma pasaribu na naing pasahaton hatam na bediai lopokkon mahatam na bediai tu bagasan rohanami asa gabi pasu-pasu dohot agugoon dohot hanguluan siganupari Tuhan debata jalo masalut pangiduan dohot elek-elek namion nahu pasat hami olan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua jala si hokop hami. Amin. Kor Parapuan.
Marade Mahita, sen buku di 210 sada, ayat 1 ayat 2. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima na mangaramot yakate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Oras madita salutna, barita nauli dihita di minggu pasapulu toluhon dung triditatis sadarion ima hatani debatana tarsurat di Evangelium ni Lukas bidu 15 ayat sada sahatro di ayat 10. Upama taringot tu biru-biru nalilu. Dungi di pasol hottorop akka si jalobeo dohot si pardosa di rida tu ibana lau tu mangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma akka parise dohot si boto surat ia hatana sida. Di jakonod do akka pardosa pola sapanganan ibana do nasida. Gabi di hatahon ibana ma upamaot tu nasida. Ise mahamu sahala parbiru-biru 100 anggotar depar sada siani naso tuminggalhon nasia pulusiai di ladang lao mangalului naso taridai pai maju paksa. Ia dung daposa di ape homma tua barana sian lasni rohana. Jadi dung sahat ibana tujabuna di papungu ma ale-alena dohot hobbar hudulna di dok matu nasida. Marlasni roha mahamurap dohot tau ala jupangau biru-biru kunaung magoi. Hudok matu hamu sumat tusido gumodang lasni roha di banua gijang mida si pardosa sahala naolo paubahon rohana asa mida sia pulusia partigor na sopola paubahon rohana sida. Taringot tuhupang namago. Adong maulaning paropuan na marhepeng 10 hupang. Ang gumago sada siani naso pagalakop palito jala manapui bagasna mangalului takas hupang namagoi pai maju paksa. Ia dung jupaksa di papungu ma akka ale-alena dohot hobbar hudul na madok. Marlas ni roha mahamurap dohot tau ala naung jupangau hupakku namagoi. Hudo matuhamu sumat tusido masalas ni roha di jolo ni akka suru-suruan ni debata mida sahala si pardosa na paubahon rohana ima sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Jumlah manang kuantitas. Sadahal nama carikot do dinguluni hita jolma, ya. Gudang dohal di portibion na mangodolhon jumlah sebagai ukuran, bahkan sebagai tujuan.
Bohama carana asa martabba jumlah. Bohama carana asa martabba arta. Bohama carana asa martabba hepeng. Bohama carana asa tabba hamorau. Ini kan? Jumlah. Lam godang, lam denggan. Karena yang banyak itu lebih enak, lebih menyenangkan, lebih baik, lebih bagus. Ulomo doro hamad jalo nagodang sian nautik. Dangi? Pasti. Kalau disuruh memilih, kita pasti lebih memilih yang banyak daripada yang sedikit. Memilih yang besar daripada yang kecil. Melogoi gumudang diau siat didonga. Filosofi ni halak bata masai takas do mangodolhon kuantitas, jumlah yang banyak. Tarida doi sianak kau pasani hatak bata. Bitang narumiris obunna sumorop, anak periris boru petorop. Apa artinya itu? Anak banyak, boru juga banyak. Ima pagi don ni halak bata. Gadu-gadu di pasurna pitu tu gadu-gadu di si poholon. Marana 10 pitu marboru 10 onom. Bayangkan ibu-ibu. 17 tambah 16 33. Geleng kepala kan? Songon naso mungkin doi. Alai mungkin doi molo setabi molo najolo boido poligami atto. Paling tidak 5 te manang 4 inat tanah. Lili madigijang hodong maditoru, riris majol madigijang torop mapinahat ditoru. Jumlah juga. Banyak manusia di atas, banyak juga hewan peliharaan di bawah. Konteksnya rumah panggung, ya. Digijang jolma, ditoru di bara pinahan lubu, akapahapahana. Riris dan torop berulang-ulang muncul. Riris dan torop artinya sama, banyak. Buasa ikon riris jala torop, kenapa harus banyak? Asa sahat tu sitoluhai. Hamoraon, hagabeon, hasangapon. Idotong filosofi ni bata, dangi, ido tujuan ngulu ni halak bata. Moloriris jolma digijang berarti ngadibana behagabeon. Ya kan? Banyak anak. Molotorop pinahan ditoru berarti ngadibana hamoraon. Banyak pinahan lubu. Banyak hartanya. Molonung ngadapok na hamoraon dot hagabeon. Dapok nama? Hasangapon. Sangap. Kejam do ada bataki. Ya. Ikon nama mora jalan nagabi do asa sangap. Anggo pugos do dang mardihadiha bau doi. Sudah do madau siadi. Filosofi bata. Jumlah ternyata juga menjadi perhatian dan menjadi penting di gereja. Bukan hanya di adat. Di gereja juga penting jumlah. Hampir tiap minggu tabaruas ni huriat tate. Las doro hadisi kan? Wah, bangga kita. HKBP Serpong, salah satu gereja terbesar di distrik Banten. Ruasnya 600 kakak teh Yaman? Hampir ya, lebih kurang segitu, 600 kakak. Tabaruas diwek, tababalgaweki, tabalas rohani parweki, situawek dot ruasna. Weksion 222 kakak. Ngabui sada huriau 222. Sementara wek betani 40 sada kakak. Itu tahe? Iya. Ketika makin bertambah jemaat kita makin senang. Cuman yang ikut pertandingan wek nggak nambah-nambah. Nah itu dia, tambah ruas di wek. Alai molo pertandingan wek tong do dang tabba. Moru gari ada. Buasa pola ikon apa? Kenapa harus kita tekankan jumlah yang besar, jumlah yang banyak itu? Karena itu penting.
dalam banyak hal, penting. Sinukum bahasa ada ruas, ay bahasa pidda karijum. Ubal gagaji di sona mangsian na perjului. Walaupun dia sudah punya jabatan di tempat kerjanya, tapi karena yang baru ini lebih besar gajinya, pindah dia. Jumlah yang penting buat dia. Moladong si dagion olodo si pata songon na hurang tabo ni hilala molo gumodang jinalo ni dongan sian na jinalo. Itu kan? Bahasa gumudang iho, bahasa moti dia ngamer dikak kalah hobah inna. Buido gabi haji roha. Jumlah yang banyak, jumlah yang besar sering dipakai menjadi ukuran keberhasilan. Ukuran kebaikan, ukuran kekayaan. HP akamanginang di Bibel tai jumlah nagodang dang saya merlapata dingga. Ternyata ukuran dunia jumlah yang banyak, kuantitas yang banyak, tandanya bagus, berhasil. Tapi di Alkitab ternyata tidak. Jumlah banyak tidak identik dengan keberhasilan. Kuantitas tidak selalu berbanding sama dengan kualitas. Contoh yang paling jelas di Lukas 21. Dida Tuhan Yesus mah di bagas joro kajolma pasaha durung-durung, pasaha pilihat tupoti parasian. Akanamora madabuhon hepeng na belga tupoti parasiani. Nararai. Dungi adong masada ina na mabalu napogos. Madabuhon sedia 2 rimis. Rimis itu mata uang paling kecil. Sen kalau zaman dulu, Indonesia zaman dulu sen, ya di bawahnya rupiah. 2 rimis. Segi kuantitas, ubelga do napinasaha niak kanamorai. Ummoti do lebih sedikit yang dipersembahkan oleh janda yang miskin itu. Alai di dok Tuhan Yesus saha. Gumodang do nanidabuhon ni ina na babalu na pugusi sian saluhu nai loh. Jumlah lebih sedikit kuantitasnya tapi kualitasnya jauh lebih besar. Kenapa? Sebab janda miskin itu memberikan yang paling berharga di dalam hidupnya. Memberikan yang terbaik. Bukan sisa-sisa, justru holani nama punani mana. Alaido dipilihin di mana tu Tuhani. Songonido nang turpuk jamita sedario nak kamangina. Adong 100 biru-biru mago sada. Sada do mago tinggal sia pulusia. Dagu modang dona sia pulusia daripada sada. Dan kita dari segi kuantitas kan lebih banyak 99 dibanding 1. Ale kululuan ni nasesedai. Pola masa dia horwa rugi na molomago sada. Tabaid jo paretongan ekonomi yang manginang. Tabaid majo misalnya 3 juta margani saekor biru-biru ya 3 jutaan. 3 juta hali sia pulusia 257 juta. Dibandingkan 1 ekor 3 juta. Berapa sih itu? Apalah sada pola melulua ni. Rugi 3 juta badak pola dia dah apalah 3 juta teh. Rugi 3 juta. Datu magod do mangaramoti nasia pulusiaon daripada mangalului si sada-sadao. Itu kalau ukuran kita, pikiran kita secara dunia. Dungi musaya manginang lo janai mangalului nasia sadai. Buang waktu, buang energi. Kecuali molo 10 namagoi. Kalau yang hilang 10 kali 3 juta, 30 juta. 10% dari 300 juta. Angkui luluam matom, angkui nggak pasti rugi. Maradu tu dia pe luluam mayatom. Ale anggo apalah sada.
Lagi pula kenapa domba itu hilang? Boasa mago biru-birui alani takangna. Ya, domba itu domba yang nakal, yang tidak mau ikut bersama-sama kumpulan, yang tidak mau menuruti gembala, sehingga dia melepaskan diri dari kumpulan manibil sasadasa. Angguala ni takang na do, balok mamago ya te. Mate petahoi. Ima pikirata. Pikiran manusia, pikiran dunia. Ternyata dang songoni yang go dituhani. Ikon lulua do biru-biru nasasadai namagoi nak pedau lilu biru-birui. Sejauh apapun dia pergi cari sampai dapat. Melomasa kecelakaan pesawat atau kecelakaan kapal atau apa, kan ada tim SAR, Search and Rescue, cari dan selamatkan. Itu juga yang berlaku untuk domba yang 1 ekor, yang nakal ini, yang bandel ini. Cari sampai dapat. Tadi kon nasab pulusia biru-birui, holan mangalului sisa sadai. Sebenarnya nggak sebanding. 99 dibanding 1. Tapi harus dicari sampai dapat. Songonido nang upama taringok tu hupang namago. 10 hupang mago sada tinggal sia. Gumodang dosia dibanding sada. Alai kon lulua dosi sada hupangi, jaladak kolan mangalului, ikon pagalako palito, asa tarbereng, asa tarida, ikon buato sapu, asa sinapu, payason lantai, asa dapur. Sama, buang waktu, buang energi, buang tenaga, tapi harus dicari sampai dapat. Meskipun siang-siang nyalakan pelita supaya kelihatan. Meskipun tadi baru disapu-sapu lagi sampai dapat. Boasa koluluan namagoi. Itu sekarang pertanyaannya. Dari kuantitas apaan sih 9:1, 99:1? Tapi kenapa harus dicari? Sampai dapat. Ala arga. Hupang nasasadai di paropuan napunasa. Kenapa yang 1 ekor domba yang nakal itu harus dicari sampai dapat? Ala arga biru-biru si sada-sadai diparmahani. Hidup dan nyawa domba itu berharga di mata gembala. Jadi boasa mapolai kontadi konon nasab pulusia. Ini pertanyaan juga ya. Kenapa demi 1 yang 99 ditinggal? Dang mabiar parmahani manadikon nasia pulusiai di ladang. Basotung mapar rate. 99 itu kan bisa kececeran, gak tahu kemana kalau ditinggalkan begitu saja. Sotung lilu mau musena sia pulusiai, sotung dapok sada mago sia pulusia. Rugi juga, lebih rugi lagi. Hamurak kamanginang sokinang napasobulung na hinaholongan, biru-biru domba ini adalah jenis hewan yang berkelompok ya, kita tahu, hewan yang berkelompok. Kelompok juga berfungsi sebagai pengaman pertahanan. Jadi gabe maul do babiat manang serigala lau manoro biru-biru na berkelompok, nggak berani karena ada dalam kelompok. Alai molo adong sada biru-biru na lau manibil siap punguannya aitorima hatop itakup serigala manang babia. Karena itu gembala pos rohana manadikon nasia pulusiai. Dia tidak khawatir meninggalkan yang 99 ekor domba. Karena yang 99 ekor domba itu adalah domba-domba yang setia. Selalu ada di dalam kelompok. Dakya manibil, dakya mapar. Tidak pernah mencari jalan sendiri memisahkan diri dari kumpulan. Jadi aman. Lalu apa yang terjadi setelah domba yang 1 itu didapat? Pesta luar biasa.
diudang parmahanima, ale-alena, dohok hobar jabuna, makan-makan mereka, marlas ni roha. Hamunak kadongan na hinaholongan, sumat tu biru-birui do hita huriana. Kita ini adalah domba. Gumodang dolas ni roha di Banua Gijang, mida si pardosa sahala naolo paubahon rohana, asa mida sia pulusia partigor, nasopola paubahon rohana. Suku-sukun termasuk na dia mahulanik kita te. Termasuk tuna sia pulusia ido hita, manang nasadai. Anggo apala di hari Minggu na sia pulusia matok kita te. Ay pungudo hita igarejanon ni sudi. Ya, marsadani roha do hita mar Minggu mamuji Tuhani. Tapi besok Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu urusan nantilah itu minggu lagi parpungu muse sia pulusia ate. Ya. Kita adalah domba. Jala sumantu biru-birui dohita sebagai ruas ni huriai. Hita ma biru-birui. Hamunak kadongan na hinaholongan olo do sipata alani sesuatu dan lain hal dang roh hita mar minggu, ya bisa jadi mungkin karena sakit, karena demam, karena kurang sehat, atau karena pekerjaan atau pesta atau arisan dan sebagainya dan sebagainya. Tikina soroi bamar minggu dang adok pola na haboratan, dang adok pola na muruk, dang adong na mangorai, dang adong na menegor, tidak ada masalah. Enggak mar minggu sekali kan enggak apa-apa, kenapa sih? Dungi songon na tabu muse na somar minggui. Santai boy di jabu mudum-mudum merdalani ya. Dak keluar ongkos, dak keluar hepeng durung-durung muse pilihan. Songon na tabu do ba na somar mingguon. Apalagi nama sahi mar minggu live streaming. Wah. Ada banyak yang adiga dohita offline ya, tatap muka inna. Bahape dong dibayar tatap muka tong dodang muncul di mana? Anggo hatana adiga dohita tatap muka inna. Ngadong godang tong ruas yang sudah terbiasa dengan online, jadi enak. Online itu kita bisa mau sambil tidur-tidur, sambil makan, sambil angkat kaki, ya isi mamer, isi haboratan. Ya, mula pe didok paraget dari rimah hita jongjong inna di siat julon, badak pola jongjong atong hudul. Bapea pe bodom apa ya, enak. Terbiasa. Sekali tidak masalah, enak. Diulah muse 2 hari tongdang masalah, tabo. 3 hari diulah muse tabba tabo. Akhirnya mar bulan-bulan mar tahu-tahu dang mar minggu. Gabi dauma sian pungua. Itu yang terjadi. Ahana masa dak kupoto ay ngalele ngau dang mar minggu ba. Ahana masa tahe. Dak dibege tik-tik. Dang di paretete honak ka peristiwa na masa di tongani huriai. Apa yang terjadi ketika domba semakin jauh dari kumpulan? Ia berada dalam bahaya. Tersesat. Tidak tahu jalan pulang dan yang paling berbahaya dia bisa jadi mangsa hewan buas, serigala atau harimau. Jadi molodauhi tak kamangin ang siap punguan, sian parsaoran, sian huria, sian wek, sian pertanyaan, sian kategorial, olo magabi lilu, jala olo magabi mangsani sibolis. Seperti domba yang tersesat, yang hilang itu. Karena memisahkan diri dari persekutuan. Molo nunga mulai songon narolo sok,
Molo nunga mulai songon na ro malas, songon na ro losok ro tupunguan di huria, di wek, di kategoria, di punguan ama, di punguan nina, di PDR, di GSM, dan yang lain-lain, di Naposo Bulung, di sekolah minggu. Taingok mamula kamangina. Mari ingat pulang kembali kepada kumpulan, kepada persekutuan. Unang lamdao. Molo lamdao, olo lam lilu. Molo lam lilu, maol musemula. Enggak tahu jalan pulang. Makanya Yesus berkata, cari sampai dapat. Sotung sanga lamdau, sotung sanga dialang babiat manang serigala. Biru-birui. Jala sebagai huria kamanginang, akadong aku parhalado, tugas tama mangalului akka biru-biru namago. Tugas ni huria may mangalului akka biru-biru na lilu. Talului sa pedapo. Tungpe gumodang torop ni naro tupunguan sian nasoro. Tungpe gumodang torop ni na marminggu di gereja sian naso marminggu. Alai talului madongata akana sohea marminggui. Akana sohea ro tu partang yang ani. Terlubi dihamuna kamanami inanami sintua wek. Dohot calon sintua wek. Tayengok doto tua manginang. Tugas ni sintua. Ya. Saya yakin Manginang sebagai sintua pasti tahu. Ingat tugasnya di agenda HKBP, tiki majalo tohonan hasituau kamu. Tugas na parjolo dido mamata-matahon ruas akan pinasahat tunasida dohot mangaramoti paranginasida. Napaduahon madasdas dongata tu parmingguan dohot manakasi alana molo sorona sida marminggu. Alaina parjulu sahali amanginang ditadahamu do tahyak karuas muna amanginang situa nabi dak pola isona lusa muna yate alai riko do lusatai itadahamu do ruas muna diwek muna di sel muna ya seperti di HKBP Serpong 100 biru-biru ni parmahani pitor di moto domago sada 100 dia langsung tahu hilang 1 berarti dia memperhatikan mengenal menghitung setiap hari. Jalauli ni upamaona manginang di penutup nai penutup perumpamaan ini yang sangat indah. Gumodang dolas ni roha di Banua Gijang, mida si pardosa sahala, naolo paubahon rohana, asa mida sia pulusia partigor nasopola paubahon rohana. Tugas tado paubahon rohani kabiru-birui. Tugas gereja. Tugas tama marnida mangaramoti ya kabiru-biru na pinasa ni Tuhan itu hita tuhuriyaw. Asa marlas ni roha. Suruh-suruhan di Banua Gijang, jala marlas ni roha hita. Mamuji Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Pinuji pinasahap maguar muna badiali Tuhan Jehovah manami para si roha para dengan bahasa di bagasan Yesus Kristus. Mauliate ma Tuhan di sobang roha nami tu adupan mununga di patu bigihon hatam na badia tu tonga-tonga nami. Ali Tuhan asi roham dihami selopokon ma hatam na badia itu bagasan roha nami be. Ali tod di porbadia pargogoi patau hami makanguluhon dot mangulahon hatami di bagasan ngulu nami si ganupari. Ali Tuhan songonak kabiru-biru hami di adupanmu saya jarajari togu-togu hami ramoti homan na toktong madongani hami di perdalanan ngulu nami asa toktong mardalan di hatam hobar tulomoni roham marujahan di hatam nabedia hami
di ngulu nami si ganupari. Asa margogo hami ali Tuhan unang di ela-ela si bolisi hami asa toktong gabe ruas na setia hami. Di tonga-tonga ni huriam, di tonga-tonga ni punguan parsaoran di bagas joromon. Ali Tuhan nami pargogoy parbisuhi patau hami akan naposom padita parhalado na marhobas na mga ramot yak kabiru-biru na pinasat mo tuhami. Pargugoy hami ali Tuhan ang giat boy tutuhur ramoti hami yak kabiru-biru na pinasat mo tuhami marhiti yak kapakubasyon nami gabi pasu-pasu pakubasyon nami dia karuas ni huriam jalagoar mo matoktong marsangap marmulia di tonga-tonga ni huriami. Ramoti jala pasu-pasu mahami sudi ali Tuhan akka parhalado ni huriam nang ruas ni huriam di HKBP Serpong. Mulai siya nakaposo-poso danak remaja na magodang na matua sahat rodia kana lanjut usia. Akan namarsahit ali Tuhan nasi roham apehot tangamunya badia itu pamatang nasida pamalum manasida siap parsahiton na leon hahipasod di nasida. Akan nagale pargugoy Tuhan na marsak saya pulimat. Atau ngali Tuhan sahat tu tangan pangaramot yung munabadia mapamatang dohot to dinami galup marsada-sada. Saya si maroham dihami mauliate madiho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Songota dani hama uliate oni rohata tapas sahat mapiliata jalata puji matuhata maredehita.
Los jongjong mahita tait dehon. Akabiru biru namului siapulu siado alam sadarada analilui masada sian Tuhan nado tinggi gambuni dosa di pertibian dosa nasai susaino dosa nasai susaino. Tatangiakon ma piliat tamar tangiang mahita. Ale debata amanamina di banwa gijang, hodo harorwani saluhut silehon-lehon na dinggang dohot na sauli basa na mauli hutus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasea kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manamina di banua gijang, say pinarbadi amagoarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si samadusa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan namardusa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim.
Tugas panggilan gereja adalah gereja yang bersekutu, bersaksi, dan melayani, yang tidak terpisahkan satu dengan yang lain. Dengan adanya tugas panggilan ini, gereja menjadi dinamis untuk menghadirkan kerajaan Allah di tengah dunia sekitar, dan sesuai dengan amanat agung yang Tuhan Yesus katakan sebelum Dia naik ke sorga. Jadikanlah semua bangsa muridku, Matius 28 ayat 19, maka AKBP Serpong ikut berperan aktif dalam kegiatan penginjilan ini. Untuk memperlengkapi jemaat melakukan amanat agung, Tugas panggilan gereja adalah gereja yang bersekutu, bersaksi, dan melayani, yang tidak terpisahkan satu dengan yang lain. Dengan adanya tugas panggilan ini, gereja menjadi dinamis untuk menghadirkan kerajaan Allah di tengah dunia sekitar, dan sesuai dengan amanat agung yang Tuhan Yesus katakan sebelum Dia naik ke sorga. Jadikanlah semua bangsa muridku, Matius 28 ayat 19, maka AKBP Serpong ikut berperan aktif dalam kegiatan penginjilan ini. untuk memperlengkapi jemaat melakukan amanat agung, maka Dewan Marturia HKBP Serpong akan mengadakan pelatihan penginjilan reguler dengan metode Evangelism Explosion yang merupakan suatu pelayanan pemuridan yang paling mengasihkan. Begitu banyak hal-hal menyenangkan yang akan kita temui ketika kita mengikuti pelatihan ini. Seksi Sending membuka kembali kelas pelatihan penginjilan reguler dengan metode EE yang ke-8 dan kelas TT atau trainer training yang kedua. Peserta pelatihan ini adalah jemaat dewasa dan pemuda-pemudi HKBP Serpong dan bagerannya. Pertemuan ini diadakan secara tatap muka di gereja kita, Gereja HKBP Serpong, selama 5 kali pertemuan, yaitu setiap hari Sabtu, tanggal 17 dan tanggal 24 September, tanggal 1, tanggal 8, dan tanggal 15 Oktober dari pukul 8 pagi sampai pukul 3 sore. Untuk itu Amang Inang khususnya calon Sintua ini sangat baik untuk mempermudah kita pada saat menyampaikan renungan atau kabar baik. Adapun jumlah peserta pelatihan ini, Amang Inang dan anak kami Naposo, jumlahnya sangat terbatas loh. Untuk EE hanya 30 peserta dan untuk TT hanya 30 peserta saja. Untuk itu, Amang, Inang, dan pemuda-pemudi penerus gereja, silahkan daftarkan diri Anda melalui link dan QR Code berikut ini. Jika ada pertanyaan, silahkan menghubungi kami panitia. Pendaftaran akan ditutup tanggal 11 September 2022. Jadi, tunggu apa lagi Amang Inang? Mari kita libatkan diri kita dalam mega proyek ilahi ini. Sampai jumpa dalam pelatihan